Ti enn tan for, kot tou mo Zouasien ti mobilize otour mo sam. E sa lane la, apartir Zanvie, Monsegner inn remet parwas. Kan nou fer sa kalite fet la, nou bizin dir enn gran mersi avek Bondie pou kominote parwasial ki nou ete. Sa gran fami bann kretien de Roche-Bois. Nou bizin remersie Bondie pou sa legliz lokal, kominote legliz isi, parski se enn kor vivan. E li vivan gras a zenerozite, don de soi de tou bann pret ki finn vinn isi depi Per Giraud ziska zordi, de tou bann relizie, de tou bann fami, fami de Roche-Bois, ki ti la, ki viv di mie ki zot kapav pou swiv Lekris, donn enn bon temwagnaz, tou bann dimoun ki pran par dan le servis de la parwas, kouma kateser, kouma Caritas, kouma litirzi, tou sa bann dimoun la. Nou bizin rann gras o Segner, parski li pa ariv koumsa mem sa. C'est un don de Dieu, Dieu touche le cœur. Sak mon père, sak ma sœur, sak laik ki pran so responsabilite, sak papa, sak mama, e sa donn nou enn kominote, enn fami. Mo finn prezid lames pou lafet de la Vierge Marie a Roche-Bois, parski Roche-Bois inn konsakre a la Vierge Marie, e mo krwar ki la Vierge Marie se enn mama pou tou dimoun, pou tou bann imin. Li kontan ki so zanfan mars dan enn semin kot zot pou viv enn lakorite, kot zot pou viv enn responsabilite, kot zot pou pran zot responsabilite dan zot lame. Nou priye la Vierge Marie kouma enn mama ki pou okip nou, lepep morisien.